Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim walillahi junudus samawati wal ardh wa kana Allahu aliman hakima. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa qala ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Al-ayat. Shadaqallahul azim. Pemirsa ajengan Kiai Haji Ade Tersopa anu dihormat, mudah-mudahan Allah ngamuliakeun sareng istiqomahkeun hingga janten tuturus anu patut diturut urang sadaya, al-mukarramun para alimil ulama, para asatidz, para santri santriya, jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah dina wengi Jumaah anu pinuh ku barokah dina sasih Sya'ban, di mana sasih Sya'ban Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kantos ditaros ku sahabat, ya Rasulullah, abdi ninggal salira seueur ngalaksanakeun saum dina sasih Sya'ban. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawaler ku sababaraha hadis. Tapi upami waktos duwi ka jam 8 kedah nguningakeun sadayana waleran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari pertanyaan para sahabat tentang bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengistimewakan bulan Sya'ban. Mungkin mau kabagian kurang hiji we ngarah iri. Wios hiji. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngawalar bahwa sasih Sya'ban bulan anu diistimewakeun ku Allah, tapi seringkali dilupakan oleh umat karena kajepit kedua bulan anu sering diagungkeun ku urang, yaitu bulan Rajab dan bulan Ramadan. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis menjelaskan di antaranya keutamaan bulan Sya'ban, Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa orang yang bertaubat dari hamba Allah sebesar apapun dosa selain daripada orang yang tetap dalam kemusyrikan. Tapi aya nu lebihna jeung rusukna Nabi pajib cenah. Ya pengawartos teh tina hadisna. Atau bukan Nabi sok nagihan aku madinya. Atau banyak perlu disebutkan dah hadisna gitu. Anu kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anjeunna ngawaler salah satu keutamaan bulan Sya'ban
disetorkeun catatan amal kaum muslimin muslimat anu bersifat tahunan. Karena aya setorna malaikat ka Allah tentang amalan urang teh ngalaporkeunana aya anu sifatna harian, aya anu mingguan, aya anu tahunan. Upami anu harian aya dua malaikat kan, aya malaikatul lail, aya malaikatul nahar. Malaikat anu bertugas di malam hari sareng malaikat anu bertugas di siang hari. Maka setiap habis waktu malam tsumma ya'rujuna ilallah, kemudian malaikatul lail naik untuk melaporkan amalan-amalan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, apa yang kita lakukan di malam hari. Dan ketika habis waktu siang, malaikatul nahar tsumma ya'rujuna ilallah, semua naik dan melapor kepada Allah Subhanahu wa taala tentang amalan yang kita lakukan sewaktu siang hari, selama siang hari. Seraya Allah bertanya, walaupun Allah Maha tahu, kaifa yakunu 'abdi hina taraktum, bagaimana keadaan hamba-hambaku di saat kalian meninggalkan mereka. Jadi upami urang dina waktu siang nuju maca Quran, ketika siang hari kita sedang membaca sholawat, zikir, sholat, silaturahmi, berdakwah, maka para malaikat yang bertugas di siang hari akan mengatakan, tarokna wahum yusallun, ya Rob, kami tinggalkan hamba-hambamu nu aya di bare kamang keur sarolat. Kami tinggalkan mereka sedang membaca Al-Quran. Kami tinggalkan mereka sedang berzikir. Istimewa pertanyaan dari Allah kepada malaikat, hal min su'alin, apa saja yang mereka minta. Jadi lu tadi siang sholat tuluy minta kulkas ke sholat teh kita dicatat di situ. Bisi aya bapak-bapak anu nyuhunkeun sok nyuhun ibu-ibu kakak juga. Padahal nyuhunkeun rezeki nu barokah kangge bojo-bojona dele. Tapi sanes kangge bojo, tapi kangge bojo-bojona dele. Sing apa sih antara bojo jeung bojo-bojo. Jadi tapi anu boga pamajikan 2-3 ulah dibere. Tetep minta rezeki nu barokah kage bojo-bojo anak incuna. Ini luar biasa. Jadi apapun yang kita lakukan, baik buruknya amal sepanjang siang, maka dilaporkan setiap habis siang, berarti menjelang malam, oleh malaikatul nahar. Maka hamba-hamba yang yakin akan catatan amal kita dilaporkan oleh malaikat, siang dilaporkan di sore. Ini dari mulai pagi sampai sore dia tidak akan berani untuk melakukan kemaksiatan. Lalu apapun yang kita lakukan di malam hari, maka sehabis malam, berarti menjelang subuh atau di waktu subuh, malaikatul lail tsumma ya'rujuna ilallah, mereka itu naik membawa catatan amal kita, melaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun Allah Maha tahu, tetap bertanya, kaifa yakunu 'abdi hina taraktum, bagaimana keadaan hamba-hambaku ketika kalian meninggalkan hamba di bumi. Apalagi malaikatul lail itu sangat istimewa karena sepanjang malam, apalagi sepertiga malam, seluruh malaikat diturunkan. Wahai malaikat, turunlah ke bumi, lihat, hal min mustaghfirin, apakah di malam hari ada hamba-hamba yang sedang beristighfar. Wahal min taibin, lihatlah apakah di malam hari ada orang-orang yang sedang bertaubat. Lihatlah, wahal min mustad'in, apakah hamba-hambaku ada yang sedang berdoa. Ya Rabb, kalau ada hamba-hamba yang sedang beristighfar, mau diapakan? Maka Allah menjawab, aku akan mengampuni dosa-dosa mereka.
Istighfar di waktu sahur itu lebih diistimewakan, lebih hebat dibandingkan dengan seluruh kemewahan dunia. Lihat di dalam surah Al-Imran ada zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khaylil musawwamati wal an'ami wal harth dzalika mata'ul hayatid dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab. Untuk siapa itu? Yang pertama, as-sabirin was-sadiqin wal-qanitin, kemudian ada wal-munfiqin wal-mustaghfirin bil ashar, untuk orang-orang yang beristighfar di waktu sahur. Mudah-mudahan kita tidak melepaskan waktu sahur untuk beristighfar. Kurang loba dosa, maknya mau istighfar. Rasul tidak kurang sehari semalam 70 kali istighfar. Rasul tidak kurang 100 kali istighfar. Dan istighfarnya pun bukan hanya menghitung tasbih astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim begitu, tetapi idza fa'alu fahisyatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha fastaghfaru lidzunubihim. Beda jeung istighfarna ibu-ibu nu ti bale kambang kanon balaja kacaringin jeung ciroyong. Jam 3 anggar seperti malam teh istighfar. Kan begitu, rek munggah naroskeun daging sapi sabaraha Pak Haji cenah daging sapi ayeuna 180.000. Astagfirullah. Tapi istighfarna jadi lepakan tarang. Komo rek lebaran nanyakeun harga cabe beureum sabaraha 120.000. Astagfirullah. Malaikat Allah. Dia teh ongkoh istighfar tapi narpakan tarang. Memang dia orang gak istighfar tapi lo kan istighfar bari ngambek ge. Boga budak minta we jajan, bapana mere resikona kursa eutik. Kapan istighfar saja. Ngan bari ngadap istighfar astagfirullah kan budak. Ongkoh istighfar. Nah istighfar anu model itu sanes yang dijamin oleh Allah. Apabila ada orang yang beristighfar akan aku ampuni dosa-dosanya, yaitu orang-orang yang berbuat kesalahan, alladzina idza fa'alu fahisyatan aw dhalamu anfusahum dzakarullaha, ada dzakarullaha, sadar ingat kepada Allah. Nah kadang-kadang kita mah istighfar lagi loba istighfaran lu. Istighfaran lu. Orang dina salat we duduk antara dua sujud didinya aya istighfar. Rabbighfirli, kan istighfar kene peta dihampura ka Allah. Tapi nu kata dina waktu urang Rabbi pilih ingat karena dosa teh. Lamun teh mah malaikat narada celeleh jeung celebeng da bisa nanyakeun ka urang salat ani sholat itu kan ini kemarin naon eta nya eta dihampura hari gitu boga dosa boga sabari itu kating katanya hiji-hiji aja tapi itu Allah baru masakeun boga dosa tapi dina Allah Rabbi pilih ge blen we teh ingat hiji-hiji acan nu kating bersih teh dosa nu kating ngadakeun teuing. Ibu hari barudak macan tapi apal baju Rabbi. Hari ini dengan ayat istilah Nabi. Lamun teu aya ditafsirkeun da itu kedik barudak nyarita bahasa Sunda teh kudu dijelaskeun. Ulah nebikeun ka aya urang Sunda bisi ayat di luar Sunda. Eta lebih ka ngepek ibu nu kating cenah lieur di Sunda mah isu-isu naon sore-sore beurit. Tikus beurit, pantat oge beurit, padahal saja jauh-jauh. Sore-sore mah naon? Burit. Ari tikus berit, ari pantat mah birit. Kan pantaran kadenge ritrit daun boleh gitu. Kembali kepada permasalahan. Jadi yang akan diampuni dengan istighfarnya itu adalah alladzina idza fa'alu fahisyatan. Orang-orang apabila dia telah melakukan fahisyah, perbuatan-perbuatan buruk, dzakarullaha, ingat kepada Allah. Idza adznabta dzanban fala tanzur ila sigharih
apabila kamu berbuat dosa, janganlah memandang kecilnya dosa, tapi fangdur ilaman adzabta, kepada siapa kamu berbuat dosa. Orang kira ibu punten upami urang kali atau nabi ibu ngaluarkeun angin payuneun salaki dak salaki mah dianggap teu istimewa sok isin tara sok isin tara pokoknya beleduk tapi cobi lamun neng ngaluarkeun anak payuneun pisalakieun beda eta teh. Bapak-bapak ngaluarkeun angin atur nu dikaluarkeun teh jeung bukurna. Termasuk aya anu katanya ka abi kunaon cenah ongkoh anu hitutna bujur tapi dina rek salat wuduna ukur di rumah beungeut gampang jawabanna mah lantaran kaluarna ukur angin hungkul coba lamun jeung bukurna mah da moal beungeut hungkul. Ada kudu tukang. Terus jadi jawabannya sederhana. Naon sababna cenah anu hidup terbujur anu di kumbahna? Beungeut jawab bogan kaluarna angin hungkul. Coba lamun ngablong naon ngablong tong sagede bibis. Mangga pegang rumah beungeut hungkul. Alladzina idza fa'alu fahisyatan aw zalamu anfusahum dzakarullaha. Ingat lain ngumpul dina urang melakukan dosa tapi kasaha orang berdosa. Kenapa kita merasa bersalah ketika dosa kepada Allah? Dari teu isin jeung teu sieun kumaha? Kapan urang teh dibere dahar hakikatna usaha. Bapak-bapak umat ulah sok asa aing. Lebih kajek-kajek ka pamajikan teh sia teh lamun teu ku aing mah. Coba sal kilo uang aing model kitu masuk aing utara. Lebihkan kepada pemajikan anak tebang nyieun kopi, lebihkan kan ditunjuk-tunjuk kudu jadi salakina padahal sing yakin bu lamun teh mah salaki ibu geus mung mere dahar insyaallah loba keneh mere dahar asal ora keneh ibu na. Jadi tongsieur asal ora keneh ibu na geus komo mah teuing. Bapak-bapak gitu. Hakikatnya kan pemberi makan itu Allah. Alladzi khalaqani fa huwa yahdin. Dialah Allah yang telah menciptakan aku, dia pula Allah yang memberi petunjuk. Wa huwa alladzi yut'imuni wa yasqini. Dia pula Allah yang memberi kita makan dan minum. Ari urang dadai kanan maksiat berbuat salah kepada Allah, kumaha lamun di stok makan bukan makanan tapi makan we unggul di stok. Dan digolongtor ke daharna mah loba pare, loba beas, loba duit, ngan daharna wayahna kecil mah daharna talus. Terus dah. Daharna mah digolongtor ke kok. Jang saha pembantu we ngurus seueuna. Sablos kersa dengan bade ngamos. Kan betul ngurus seueuna mah satina heula. Adegan makan ada di dalam dina panggung barinya jepong ini jam 11:30 kamu di kampung dah untung atau naikan terus aplek-aplekan di terbatu di dalam panggung sejam setengah kudu dibere cocokan niku ampun kudu separuh ampun satina mana kada boan gitu terus biar kopi gua terus biasa udah nah dari sini aku Allah. Hakikatnya pemberi makan itu Allah. Maka sia di mana orang maksiat ke Allah. Karena pemberi segala-galanya Allah Subhanahu wa taala. Alladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Dia pula yang memberi kita makan dan minum. Wa idza maridtu fa huwa yasqin. Apabila aku sakit hanya Dia Allah yang memberi aku kesembuhan. Torek boga anggapan yang cageurna kurang tidak gering teh ku obat da eta mah pertareka hungkul tetep we darek diubaran ka ditu ka dieu ge lamun dicatat bahwa mautna bakal kusababiah gering diubar aber ka ditu ka dieu ge da moal mata cager ngan jadi ibadah kunaonana ikhtiar ku berobatna mata kade dina berobat tong aya kemaksiatan karena di mana-mana urang teu damang berobat ku teu damangna berobat kepada orang terdamang itu ibadah. Hari ibadah tidak ada dalam kemaksiatan, tidak ada dalam kemusyrikan. Kartos, lawan
Jadi anu kaji ingat bahwa Allah akan senantiasa mengampuni orang-orang yang al-mustaghfirina bil ashar, beristighfar di waktu sahur. Yang kedua, wahal min taibin, wahai para malaikat, turunlah kau, lihat apakah ada orang-orang yang sedang bertaubat. Nah, bentana tu istighfar jeung taubat. Ari istighfar mah alat, salah satu alat taubat teh istighfar. Ari taubat mah lain ngumpul tulisan, tapi anu kahiji naon? Menghentikan diri dari perbuatan maksiat. Bohong tobatna ka Allah, lamun resep kene Allah manehanana teh hayang taubat, hayang dihampura dosa, tapi tetap melakukan kemaksiatan. Itu termasuk orang-orang yang belum bertaubat karena belum menghentikan diri dari perbuatan maksiat, cangger dan karena maksiat. Yang kedua, menyesali perbuatan maksiat karena ari jelema masih kene bangga dengan maksiat, eta mah aya jelema neungeul batur dipikeun kacoplok huntuna 8 dan di bebeja tuh ka Pak RT, alhamdulillah si eta ditonyok kuing dari 8 ka huntuna nu luhur unggul anu hanap geus hungkuan cenah eta jadi. Padahal kalau dia sadar itu kena dengan sanksi hukum, kena kisos. Hiji huntun teh hargana lamun rek didiatkeun teh 5 tahun. Jadi lamun 8 kali 5 40. Kan huntuna nu coplok sama ini 8. Tuluy kali 5 onta jadi sabaraha? 40. Lamun hiji onta hargana rupiah 30 juta berarti 30 kali 40 sabaraha? 1.200.000.000. Si kira-kira sok jelema nutos neungeul batur coplok huduna 8 boga rasa salah lieur ibarat jelema anu maling duit 1.200.000. Asa bangga kene we. Tidak ada penyesalan. Atuh cenah mah tara kikituan. Tara tujak tonyo ngan ari ngobrolkeun batur mah jeung upat batur eta mah kebiasaan. Rutinan. Apa yang diingatkan Rasul itu dosanya lebih besar daripada zina. Ketika zina muhson lebih ke diranjang, lebih ke maut lamun hukum Islam. Tapi lamun goer muhson dijibit si dina sakali urang ngobrolkeun kagorengan batur osok ngarasa berdosa merasa lebih besar daripada hukuman zina. Aya nu nyeleput aku dulu mending zina sakalian lain urusan melingjing teu mending, tapi sadarna urang karena perbuatan dosa kadang-kadang tidak melihat bahwa apa yang kita lakukan itu ada nilai-nilai yang kita sepelekan. Padahal salah satu syarat taubat itu harus menyesali perbuatan dosa. Anu katilu, memantapkan hati untuk tidak mengulang kembali terhadap perbuatan maksiat. Jadi ulah asana mana diskusahkan nanti kan kita hampuraan we baik sarta tangi atau lebih saha-saha ge rek hampuraan nya ke mah kumaha kene we. Tarajol anu salah minta dihampura, dihampura tapi tinggal di sial bertaubat ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubat kepada Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Orang yang berbuat melampaui batas saja masih diaku. Qul li ibadiyalladzina asrafu. Katakanlah kepada hamba-hambaku yang suka melampaui batas. Melampaui batas teh ngalabrak aturan Allah. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah kalian berputus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah mengampuni dosa-dosa, semua dosa.
Saageng-agengna dosa, saseueur-seueurna dosa hamba, kalau menang dia taubat dengan taubatan nasuha, agar keneh ampunan Allah Subhanahu. Makanya momentum Sya'ban sebelum Ramadan jadikan untuk tazkiyatun nufus, membersihkan jiwa kita. Man aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Sungguh beruntung orang-orang yang mensucikan jiwa kita. Jangan sampai kalau kita mau berangkat melaksanakan ibadah haji, mumpung emut pilih latih kesajikan, doakan kusadaya lalu urang sadaya kali keluarga besar, insyaallah secara administrasi mah parantos memenuhi untuk melaksanakan ibadah haji di tahun ayeuna. Mudah-mudahan sing dipanggil janten tamu Allah Subhanahu wa taala. Ibu asal tinggal anu bade ngalaksanakeun ibadah haji. Ari ibadah haji rukun Islam ka sabaraha? Rukun Islam kelima. Sengaja tazkiyatun nufus dengan mengunjungi sanak saudara, bahkan diurang akan galib sok ngayakeun syukuran. Intina iktidar yang diisi dengan istihlal dan istirdah, minta dihalalkan apabila yang haram ada yang kita makan, istirdah minta diridhokan apa-apa yang menjadi hak mereka. Tapi jarangnya urang rek salat nah aja kata tanggal kayak anu sok dibaeuran jeung si omulkeun urang ngalaku padahal kaliwatan ka masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah abdi. Tadi goreng ka mana kalau gitu kita. Gimana mah? Kamu diminta di Hampura kalau ditanya teh Hampura kalau ada gitu rek ka mana? Rek ka masjid rek naon salat zuhur. Jeung minta di Hampura segala rek kumaha kuring bisa benerna salat ibadah ka Allah lamun boga keneh dosa nu patali jeung akal. Kosok itu tara Ibu. Kosok tara kata tangan tara cik ari kasalaki ieu masalaki nu jeung teu pati era teh kosok tara. Ari bapak kamunya kosok tara. Kosok tara. Ketika bapak mau pergi melaksanakan salat zuhur, Bu, maafin bapak. Bapak ini suami ibu, cek ibu nak tahu aku juga. Nanya ke adanya, terus tuh bapak ini suami ibu, cek adik oke terang bapak bagaimana? Pasti loba kesalahan, isu geus loba nyarekan. Ada gitu gini, hari lamai mau pegang sama rasulnya. Mana mulukul amri itu ini? Rajanya sesuatu ada di mulut. Mantap. Saya upami ibu pada sholat juga di Hampura lah. Biasanya di orang masuk minta di Hampura teh sama sholatnya. Kalau sekarang hari mau bebasnya, bebas sholat. Lebaran unggul. Tapi sekali-kali mah ibu gitu, bapak hapunten kapan mama teh bojo bapak. Mama teh kapan sok celebeng isu-isu terus ngawer-ngawer kaos suka segala rupa. Mata lamun gaduh bojo bapak celebeng rewel tong aneh lantaran kemungkinan potensi untuk mengeluarkan kata-kata dari kaum perempuan itu jauh lebih banyak dibandingkan sama kaum laki-laki. Upami istri mah menurut penelitian bukan benar bukan lamun rambut sawi tadi ibu nyalira. Itu teh besar kemungkinan sehari semalam itu mengeluarkan kata-katanya 20.000 kata. Mata lamun boga pamajikan cerewet tong bicara antep teh enggak kayak geus 20.000 mah beak gitu. Nah 20.000 itu aya anu pisurgaeun, aya nu pinarakaeun. Silakan Ibu dan para santri-santriya, apakah dari 20 kata yang kita keluarkan setiap hari mulutnya pun kita bisa bicara Allah yang memberi? Silakan. Berapa persen untuk surga? Berapa persen untuk neraka? Jadi potensi banyak khatam Quran itu lebih besar perempuan. 20.000 kata. Konsep macam-macam.
Ujur wajar ada beda. Berapa hiji pilih nanya. Nah, itu mah naon? 20.000 kata. Bayangkan, kalau saja 50% dari kata-kata yang dikeluarkan sehari semalam, ibu dan para santriah membaca Al-Quran, berarti 10.000 kata. Di surga entah 10.000. Anu 10.000 deui bagikeun jauh ke batu sawareh. Yang nyarekan salaki jeung budak sawareh. Cebi ka tetangga sawareh. Nah, itu draw-nya gitu aja. Tapi paling tidak urang kan bisa ngukur. Oh, urang biasa nyarios Allah yang memberikan kemampuan untuk bisa berbicara. Nyeri hati ibu, lamun hirup tadi tidak bisa ngomong dulu jadi teu bisa nyarita. Nyeri hati teu bayang gitu teh. Atuh kade ngan lamun ibu ningali bapak-bapak ngalamun di komen ini jangan barang lain. Memang potensi untuk mengeluarkan kata-katanya hanya sedikit bapak-bapak. 7.000 per hari. Tapi lamun 7.000 dipakai ngahudang budak yang tahajud ya. Geus jam 2:30 ayo urang tahajud di bapak. Mama, ayo teh geus jam 2:30. Ari itu bapak yang naon ka mama udah bisa 2:30. Tahajud. Bayangkan 7.000 ada yang digunakan untuk membangunkan anaknya untuk sholat tahajud dan sholat berjamaah. 7.000 teh aya nu diangge menasehati keluarga, aya anu dipakai untuk mengingatkan orang ketika lalai dalam ibadah, kan bermaknanya cik ring mana mending 7.000 bermakna mending 20.000 itu bermakna. Ayo 7.000 bermakna kan mending mana mending 7.000 di surga mending 20.000 di neraka. 20.000 ya wah mending mana nah lu kieu bapak mudah-mudahan urang mangkeun sing ngalih naon teh surga. Amin. Mau Enak bentas surga amin. Mereka juga armung katanya padahal naon dibudatkeun dunya ibu boga salaki kaset kene kaset-kasetna salaki di dunya ukur kitu. Bapak rek berat beda boga pamajikan geulis kene sagelis-gelis nege tadi ge 20.000 teh lomba nyarekan salaki. Salaki jago badak kumis bambang sangat bulang bahar pamajikanna sakieu dina waktu ngamuk waduh pamajikan X dikamu kale. Nah, jadi karena planning jago tubu ilallahi taubatan nasuha. Bapak Ibu, di bulan Sya'ban sangatlah istimewa untuk meraih ampunan dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena bagaimanapun kehidupan manusia itu ada 4. Satu, ada orang yang hidupnya beruntung. 2, ada orang yang hidupnya rugi. 3, ada orang yang hidupnya celaka. Dan yang keempat, istimewa. Kita milih kemana? Istimewa. Luka hiji naon? Luka 2? Rugi. Luka 3? Celaka. Luka 4? Istimewa. Jadi hoyong mana? Ayo orang buktikan mana kelompok orang yang beruntung, yaitu orang-orang yang su'ul bidayah husnul khatimah. Itu termasuk orang yang beruntung. Naon cenah kan hiji teh? Su'ul bidayah husnul khatimah. Su'ul bidayah husnul khatimah. 2, kelompok orang yang rugi. Husnul bidayah su'ul khatimah. Yang ketiga, kelompok orang yang celaka. Su'ul bidayah wa su'ul khatimah. Yang keempat, orang-orang yang istimewa.
husnul bidayah wa husnul. Jadi mana tuh? Mau kau teh? Orang hayang mata orang buktikan. Yang pertama, orang yang beruntung, su'ul bidayah, husnul khatimah. Awalnya buruk, awalnya orang-orang, awalnya baragajul, awalnya tardaik sholat, awalnya tardaik gaji, keur miskin teu naik gaji, keur loba jabatan teu naik gaji, tapi hadirna seiring dengan waktu Allah memberikan hidayah, nu tara gaji jadi naik gaji, nu tara sholat jadi naik sholat, anu tara berjamaah naik berjamaah, nu oro-wodol jadi soleh. Berarti kayak dia paham oro-wodol dan baik dengan dia. Nah itu orang-orang yang beruntung. Oleh karenanya sungguh beruntung orang-orang yang pernah mengalami masa lalu yang kelak, bahkan nyaris kita. La taqnatu min rahmatillah. Janganlah berputus asa dari rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Dengan catatan kita bertaubat sebelum pintu taubat ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Satu, ketika nyawa sudah berada di tenggorokan. Kita bertaubat, menyesal dari kesalahan. Ketika nyawa sudah berada di tenggorokan, itu adalah penyesalan yang sia-sia. Itu kan yang diingatkan dalam surah Al-Munafiqun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqu wa aqum minas salihin. Itu kan bentuk penyesalan. Kenapa dia menyesal? Karena ketika sakaratul maut, lihat dalam surah Al-Waqi'ah, wa antum hina idzin tanzurun. Wa antum hina idz balaghatir ruhul hulqum wa antum tanzurun. Karena di situ ada tanwin iwad anil jumlah ya. Coba santri begitu. Hina idzin itu membuang atau menyimpan kalimat hina idz balaghatir ruhul hulqum wa antum tanzurun. Ketika nyawa sudah berada di tenggorokan, wa antum tanzurun, kalian akan melihat tempat-tempat yang akan kita duduki nantinya. Ahli neraka akan diperlihatkan, ahli sorga akan diperlihatkan indahnya sorga dan dahsyatnya neraka. Siapa sih orang yang durhaka tidak mau bertaubat ketika diperlihatkan dahsyatnya azab Allah? Dan siapa orang yang tidak mau beramal soleh ketika Allah memperlihatkan luar biasa keindahan surga? Tapi sayang, keinginan dan penyesalan saat itu merupakan keinginan dan penyesalan yang sia-sia. Allah tidak lagi menerima taubat ketika nyawa sudah ada di tenggorokan. Makanya di situ hanya dibimbing lakinu mautakum bila ilaha illallah. Maka akhir kalami la ilaha illallah dakhala. Barang siapa yang di akhir kalamnya itu la ilaha illallah, maka dia akan masuk surga. Mudah-mudahan kalau memang awalnya buruk menjadi husnul, mudah-mudahan semua menjadi orang-orang yang husnul khatimah. Ari tanda maut husnul khatimah teh kan ceyanya hiji maut tidak beramal soleh. Maka perbanyak amal soleh. Tanda-tanda orang yang maut husnul khatimah teh maut beramal soleh boleh pengawasan dia. Begitu teh marawat teh anak-anak husnul khatimah. Ridon teh. Udah.
kedua lamun maot dina waktu anu alus salah sawios waktu saya teh malam atawa dinten Jumaah. Jadi ayeuna ge saya bisa perawat hiji malam Jumaah atawa ayeuna ge isukan isuke poe Jumaah. Eta mah da urusan Allah. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Kita tidak akan pernah tahu apa yang akan kita lakukan esok dan kita tidak akan pernah tahu kapan, di mana, sedang apa meninggal dunia. Yang pasti ingat pesan Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub. Wa wassa biha Ibrahim bani wa Yakub. Ya baniya innallaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Mudah-mudahan semua wafat dalam keadaan iman Islam. Jangan jauhi ulama. Karena salah satu musibah besar ketika kita menjauhi ulama, yang pertama ayyuzi al-barakatu min kasbihim, Allah akan mencabut berkah kasar. Sok tinggalin para pengusaha dengan timbulan barokah. Sok sanajan penghasilan anak badak katinggalin teh bisa sejahtera. Dan gede ulama. Tapi nu jauh jeung ulama tong boro penghasilan gede leutik ge marisin. Uji. Anu kedua, wa yusallitullahu sultanan zaliman, akan dipimpin oleh penguasa yang zalim. Nauzubillah min dzalik. Maka pesan simpuring nyelipkeun saeutik. Ayeuna kan masuk tahun politik. Daripada liar-liar pikiran begitu, lebih baik ke ari batur da tim sukses nama araya, tapi anu tim sukses hoyong nyukseskeun urang boga pamimpin anu nolong urang mah tahajud wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Di ujungna aya waj'alni min ladunka sultanan nasir. Ya Allah, jantenkeun kami abdi mah pemimpin penguasa anu nolong. Teu kudu make ye enak. Goreng batur lamun boga pamimpin anu enak ditambah ye. Inyol. Jadi mau menyolong. Tapi ada jauh-jauh ulama mau wayahna. Karena salah satunya wa yusallitullahu sultanan. Yang ketiga yang paling kita takutkan wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman, keluar di alam dunia dari kebawa iman. Nauzubillahi min dzalik. Kembali kepada permasalahan. Jadi yang kedua, Allah melihat apakah orang-orang memerintahkan kepada malaikat, apakah ada orang yang sedang bertaubat. Kalau saja kita termasuk at-taibin, orang-orang yang bertaubat, mudah-mudahan ketika kita menghadap Allah tidak berat dengan dosa, tidak dihukum dengan dosa, melainkan segala dosa dan kesalahan diampuni Allah Subhanahu wa taala, segala keburukan diperbaiki sewaktu kita hidup di dunia. Yang ketiga, wahal min mustada'in. Lihat malaikat, apakah di malam itu ada orang-orang yang sedang berdoa? Kalau memang mereka sedang berdoa, maka aku akan kabulkan doa-doanya. Syarat yang masuk ke perutnya tidak ada barang haram. Yang dipakainya bukan pakaian haram. Yang digunakan untuk sarapan paginya bukan barang haram. Karena ada seorang laki-laki yang datang berjalan dari perjalanan yang jauh. Sedangkan lamun jelema musafir jauh, mudah-mudahan di sini banyak musafir yang jauh, dijabah doanya. Salah satu doa yang mustajab itu doaul musafir, doa orang-orang yang sedang di perjalanan. Yamudu yadaihi, mengangkat kedua tangan seraya, dia berkata, Ya Rabb,
Ya Rob, Ya Rob, Ya Allah dengan segala permintaannya. Tapi wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa qudiya bil haram. Fa anna yustajab lah. Mana mungkin aku mengabulkan doa. Jadi bukan berarti Allah tidak mau mengabulkan doa. Di samping orang roja dengan ijabahnya doa, tapi kita juga harus ada khauf sieun dina waktu ngalanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir, badai ngalaksanakeun ibadah sahur. Pesan saya akan menyampaikan pesan yang pernah disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW kepada sahabat Mu'adz bin Jabal. Kenal sahabat Mu'adz bin Jabal? Kira kenal? Tapi kantos mobilnya tentang sahabat Mu'adz bin Jabal. Apa yang pernah disampaikan banyak memang, tapi tadi kan kalau nanti mau akan sampaikan satu saja. Dalam hadisnya Rasul berpesan, satu, ittaqillaha haitsu ma kunta. Wahai Mu'adz, bertakwalah kau kepada Allah dimanapun kamu berada. Para santri, sebentar lagi kalau Ramadan berakhir, biasanya meninggalkan pesantren untuk berkunjung ke rumah orang tua karena rumah kalian di sini. Jadi lain mudik, lain barali, tapi berkunjung karena rumah kalian itu di sini. Betul kan? Yang namanya berkunjung sebentar, sementara, dan harus tahu diri. Ya, namanya berkunjung sebentar, ya, dan harus tahu diri. Biasanya anu di dia mah tahajud di kuprak-kuprak ku pengurus. Sok aja sok Korea medok teh karang. Janganlah merasa bebas. Boleh kalian jauh dari pantauan Pak Kiai, boleh kalian jauh dari perhatian pengurus, tapi kalian tidak bisa jauh dari pantauan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya, ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kalian kepada Allah dimanapun kalian berada, di pesantren, di rumah, di jalan. Ulah nepikeun ka jadi santri anu teu takwa. Takwana teh ukur di pesantren ukur mulai teu takwana teh dicirian ku naon, ku erana make pakaian santri. Hulu mulai diburu bulan. Gengsi. Anu di dieuna ngarange gamis, akhwat, gentos, kunaon anu nyepot teh. Merasa bahwa Allah itu hanya hadir di pesantren. Justru pengamalan ilmu yang dapat kita dapatkan di pesantren itu setelah jauh dari pesantren. Ittaqillaha haitsu ma kunta. Bertakwalah kau kepada Allah dimanapun kamu berada. Padahal saat itu Mu'adz mau berdakwah ke Yaman. Dua, wa'adz bi'is sayyi'atal hasanah. Segala bentuk keburukan tutup dengan kebaikan. Sok aya indung lamun datang barudak santri kaimah asa atoh lamun barudak loba wae sare. Jadi saya ari si ujang teh balik di pondok subuh cenah kan. Gerinda panginten di pondok ngaos sareng tahajud wae di dieu mah bobo we teh anjing pikeun ka eta. Geus kudu kitu patut teh lain naon? Lain ngaos wae. Banyak di pasantren ka bawa ka imah. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata. Tutup keburukan-keburukan. Lamun di dieu sok bicara rada radikal, kotor goreng di kembali ke rumah, di masyarakat besar kecil ilmu yang kita dapat
masyarakat sudah menunggu Anda. Pokoknya rek bisa ngaji, ngaran geus balik di pesantren wajib ngajawab setiap permasalahan. Dan yang paling inti ulah ngabobodo masyarakat siga santri ngaji teu tingu. Pas balik Idul Adha dari kurban teh aya masyarakat petani nu sok ngarangon domba ujar syukur balik ari kitu kumaha akan terek nanya ke dieu eta kan geus kurban hari domba teh mubar bung kabeh berkah kita cenah kurban kudu manu mikir amunah cenah dina Quran ge salah sata kuruin ada salah satu teh sabaraha Tilo. ari kuru Pegung. pegung jadi lapor akan rek kurban kudu manu beunang ngan kudu tilu kalau urusan anak kurban jeung kuru nah itu mah wal muqallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata kuru sejauh-jauh jadi itu bisa malah tinggal Rasul ditaros ku Jibril akhirnya di saat Rasul malah menjawab mal mas'ulu anha bi'alamu minas sa'il tidak selamanya yang ditanya itu lebih tahu daripada yang bertanya. Imam Malik kedatangan seseorang dari negara luar bertanya orang itu dengan 6 pertanyaan. Imam Malik hanya menjawab dengan 2 pertanyaan. Kecewa banget betul. Oh, geus ngongkos mahal. Rek nanyakeun ka Imam Malik, ngadat teu eta? Ngadat. Imam Malik, saya kan yang datang jauh ka dieu teh nanyakeun genep ditulis heula eta ge. Pertanyaan teh anu istimewana nu murah-murah mah teu waka ditanyakeun. Ari saur Imam Malik, ketika kamu mengatakan bahwa saya orang bodoh, itu jauh lebih mulia dibandingkan dengan saya harus membodohi kamu. Luar biasa. Hebat kan? Jadi lebih baik, lebih mulia saya dikatakan bodoh oleh kamu dibandingkan dengan saya harus membodohi kamu. Wah, ini dan yang terakhir wa khaliqin nas bil khuluqin hasan. Berakhlaklah di kalangan manusia, bukan di kalangan orang mukmin, tapi wa khaliqin nas dengan siapapun akhlak kita harus baik. Dengan orang tua yang musyrik sekalipun wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, tapi di ujung ada ayat wasahibuhuma fid dunya ma'rufa. Tetap saja musahabah fid dunya harus ma'ruf. Sekap sakitu bagian hapunten pilihkan itu ka dieu margi seueur anu perlu dilindungikeun wasiat-wasiat Rasul dan ini merupakan wasiat yang patut kita perhatikan. Apa sebab? Karena kita ingin mendapatkan syafaat dari Rasul, ingin menjadi umat yang dibanggakan oleh Rasulullah SAW. Apunten tidak kira sangkal patana kepada kagasa dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.